Bienvenidos una vez más, amigos, a su canal, Sir MacArthur Master. En esta ocasión vamos a hacer el unboxing de una flauta Yamaha soprano que nos ha llegado desde Japón. Que se ha tardado, la pedimos a finales de septiembre y apenas 11 de diciembre nos ha llegado. Bueno, vamos a pasar una pausa para poder abrirla. Bueno, pues ya hicimos el corte preciso para abrir este paquete. Ahí contiene, vamos a ver, aquí contenido, vamos a ver la bolsa, papelito y ya es todo. Bueno, pues vamos a hacer otra pausa. Bueno, pues aquí continuamos. Para afuera. Okay. Bueno, pues aquí está la flautita. Su varita para hacer la limpieza, su cremita para los empates, y aquí viene algo, un plástico que es como para apoyar, para pegarlo por aquí así, para hacer como un descanso para la mano derecha, que se coloca aquí abajo. Es decir, algo así por aquí para el pulgar. Bueno, pues después de tantos meses, hasta la emoción se me había quitado. De hecho ya tengo una como estas, pero pues para tener otra y asegurar que tengamos una flauta así. Bueno, pues aquí estamos en épocas cercanas a la Navidad, ponemos un villancico. Bien. Y por su otro también.
Bueno, amigos, espero que les haya gustado este unboxing. Hasta la próxima.